Hola gente de YouTube. Hoy les vamos a enseñar a hacer un slime. Primero los ingredientes. Contar colorante. Esto es opcional, si no quieren pues no. Un bol donde vamos a revolverlo. Una cuchara para revolver. Silicona líquida. Cucharitas medidoras. Y pues yo creo que mi slime quede brillante, así que le voy a echar un poquito de escarcha. Pero opcional también. Y el ingrediente que va a ser nuestro activador va a ser este. Detergente líquido. Yo no tenía detergente líquido, así que le eché el detergente en polvo, lo mezclé con un poco de agua y listo. Lo primero que vamos a hacer es vaciar todo el contenido de la silicona. Vamos a hacer poquito. No tanto. Pues no vamos a hacer tanto ni... Le vamos a echar las gotitas de colorante. Las gotitas de colorante. Seis goticas de colorante. O las que quieran. Y comenzamos a revolverla. Ya teniéndolo así, a nosotros nos quedó como un color, no sé, rojizo. Rojizo porque le eché muchas gotitas de colorante, pero no importa. Con las cucharitas medidoras vamos a coger un poquitico del detergente y vamos yendo revolviendo. Vamos revolviendo. A medida que nos va quedando nuestro slime, vamos echándole o más silicona o más detergente. A nosotros ya nos está quedando. Bueno. Se nos va a pegar un poquito, pero no importa. Bueno, ya lo podemos coger con las manos. ¿Sí ven tan chévere como nos quedó? Este está súper apachable. Súper lindo. Y se estira bien. Pensé que me iba a quedar de color rojo porque cuando lo mezclé pues se dio un poquito de color rojo. Pero no, está bien bonito, rosadito. Bueno, como les dije, le iba a echar un poquito de escarcha. Pero ahora creo que sería, pues no sé, menos bonito porque pensé que me iba a quedar rojo, como les dije. Pero no, está súper lindo. Y pues nos quedó así de chiquito porque pues echamos muy poquita silicona. Bueno, y está súper lindo este slime. ¿Sí? Ah, no. Bueno, esto fue todo por el video de hoy. Y no se les olvide suscribirse y darle a la campanita para recibir todas nuestras notificaciones. ¡Chao!